Neden horlarız? Horlama, uyku sırasında solunum yolunun daralmasıyla oluşan bir titreşim sesidir. Bu durum, havanın geçişi sırasında yumuşak dokuların titreşmesiyle meydana gelir. Yatış pozisyonunuz, burun tıkanıklıkları veya fazla kilolar horlamaya neden olabilir. Ayrıca, alkol tüketimi ya da yorgunluk gibi durumlar da horlamayı artırabilir. Horlama sadece bir ses sorunu değil, uyku kalitenizi ve sağlığınızı etkileyebilir. Eğer horlama düzenli ve şiddetli ise, uyku apnesi gibi ciddi hastalıkların habercisi olabilir. Bu durumda bir uzmandan destek almak önemlidir. İzlediğiniz için teşekkürler.